masa depan Hamka Hamzah akhirnya terjawab sudah. Pemain berusia 33 tahun itu resmi bergabung dengan Sriwijaya FC dan dikontrak selama satu musim. Sebelumnya Hamka terus dikait-kaitkan dengan kepindahan ke Madura United. Akan tetapi Laskar Wong Kito mengumumkan telah memenangi perlombaan, mendapatkan tanda tangan Hamka. Dengan hadirnya Hamka, maka Sriwijaya FC memiliki stok melimpah di sektor belakang. Selain bersama PSM, Hamka pernah membela sejumlah klub besar di Indonesia, seperti Arema, Persebaya, Persija, Persisam, hingga Persipura.